Alright, mwanchu mulina and welcome back as sing emurobili etuani ya getembe mambia bono katunya usangamo naye nsebe igensamo ya gatatu bono mambia. We promised ngoba tunabagani guys studio ngokwadera omuske Peterson Mugusu kurugali zinzamo Nyamira abonya matuta woda na boigo Ezekaya Nyabaga kurese county ya Nyamira yamasema katurachikulile mangana mangi kegeba abwatikana siasa Nyamira bono mambia. Karibu asengambo ya getembe unabutambe jekuru kwa Geoffrey Onsarigo. Matilda Obaigo kurasense meyega tusange ase chinsemo cha Facebook na boigo chinsemo chiri cha YouTube Getembe TV tubanga YouTube watia se ensebeli yega tono kusinyongo ya ito ya SMS kwa ina 0741583878 na boigo ase enambeli ende 0741583878 utalikuwa bwa chaka nitali ya utotebinga uko wapi unatupata ukiwa wapi na ndaye ningo ekatunya kusanga AMO aseyamo. Good morning abageni. Bwana Ezekaya, bwekire? Wakire byo mugambi. Na iko bwekire ngakia abantu Nyamira bono mambi maite erumba sete sana bone rinki oboke ndumburo boke lakini ngakia abantu bali. Ko Nyamira twabokire. Na nyasawo twanjeire. Yes. Wono lende asamali tangoro kwesekia Nyabaga. Egodi ane magombo. Ekenyoro nsirate. Ego constituency mbogo tutumasawa. County Nyamira. Irene tuwata mangana manyere lakini nachaere. Asante sana bwana Ezekaya. Kurasese wayane wakire bya byamana sinju wanje gutwariganya se Getembe TV nago kira sinju kusanga mwana inu asamali tanguru kwa Peterson Mugusu uibo charo aseke nyorongi boire kudunya kiole Bonyamatuta Ward West Mugrango Nyamira County. I'm happy to be here today asing inchugo sanga obusera bwe abantu baito na county yaita sahol na kusiasa sahol. Thank you for the invitation. Karibu sana. Alright, sembibono sana umuske Peterson Mugusu charo na boigo musinto Nyabaga Ezekaya rango taibintu ingani kwa na ntuko nyuma ya terine elinga bintu mbiro bike ngo nyuma ya tole eka tukuchaka ya masema ndake nyuma omonchumulio ya manyire ngaimbara bituna bugaiga bota siasa nobugima na busiasa lakini andake eka tukuligere libono iga county ya Nyamira ngana ya bwango mono egendrete kobe kaliberera Dr. Ruto University. Bwana Ezekaya? Yes. Ekene Nyamira for the first time on your university. I think but enganego chanda bantabangi. Why Ruto University? Wono mbiyamana moralia. Na bondo chenga liberera ndirororo. Asenge ncho ya chete university ya jire ando atebire mbiyamano. Na ya bese yigire nene. Lakini ndomono ya chire. Wono lina maswali gakubulinga why etare kulikwa na numu kusioito ole potential kijale kogere kulikwa Dr. Ruto University ana amaswali bona abantu banya kweboria wono leno yo gototebiri chueli nduramanyora bia egera atumanyinga kiyale ngeyo mugusirende nyare gotwalita lyo mugusi enyo ndobade byongosi beito kina yabo tenyo gendi kina yabo nyachae abantu nabange baro mbare konyera kana ndi dalinde yeke gusi ndi kinde kiro kire cyana muyo ngotinga ekinde kuchima Kenyatta so nabondo jenga egende kaberera kunkalense wana ndora amanyalenda barayi baitunga kibaraje bakaligererie lakini uko saba witunga linga nendo bino mugusi ozomo Nyamira abanyata kire nere tu ari lieta lizikuru kuna lya Nyamira yamano morali Asengani iyo nambemo we are happy atwanyole University Nyamira for the very first time ekinto ke rule out that tanga nambemo mbiamo na sinjo to university. Secondly, there is power serieta umonde kera kula sekenyoro ngoro kwa elieta ne elieta mono musikorigere buya nkoendalire nkwambatana ne chimbwa konyoro umwana arukire elieta kyabanga tato umwana uyo igai abungwe tebaka chichimbwa so
there is several question marks Ruto University. If this is Ruto University, the name Ruto itself, ekeroligo kwanika ase nyumba ase binyoro, what comes in kigocha ase birengere by'abantu. Nambeyemo, one term, nambende, obokurumi, nambende, obogima bwakongire. All those characteristics, chire chipilongeti ase lietelio. Chances in chirororo, a project which chaka, two are the very same characteristics. We cannot rule that because it has happened. Omuntu orikuru kwekere cyo mube bana mbakoro kibumpakoro kibulitaliya. Omuntu muyabana nkoro kupale litaliya. So what is good in Ruto as a name? Uno yo mintate ebirega iga. Gusi land ntobwata abantu babanyona the late Tutu Soboyo who fought for democracy asense yaito. Who worked tirelessly koranga there is fairness in the society. Otenyo mbarororo. Ntobwata abanyanti kama yura abantu bakamyokire bya kapisa. Ntobwata mwaganya chai. Why batali kolika batali ko name after one of those people. The university tobwata kisi Wusiland ekoro kisi university. Kisi university ya Kolrevia. Na ndekere ya Kolrevia matuka yonsi Pitero Kiri nyuma ye lita lyomo yomuntu. Why tutaegwa Nyamira University? Please nchamot for the idea yokoroka Nyamira University as Ruto University. Actually not tutabayigo because the name itself is so pathetic, is so Bono mheshimiwa Peter Mugusu akaratukuliria amagani ya muntu yose amagani y'abami banyamira yarenge banyoli university eki inuna muibere nyamira muwaganiti yachire but kero complaining why Ruto lakini yore president nare yanyigolete andake inki abantu batata berenga kanyigolete kero kugo chikombri chachaka ezaka Miyamana sana se liswali eligi yago sokobulyo pokuya Bono lende umaite angusi tole. Yes. Naga tole gusi ngai sakonyole ngake ya moi na avegete moi ke susu. Chiskunu kirale ko be ale ko cho igora one muri italiaye. Ene ngakeli ya moi. Lakini watu wachira seka constitution ya 2010 yaje njite binde binge. Bono jaka ronkuligereria n'abanyamira ande munumu gusi mbuya singe Dr. Osewo president ya toire university lakini nenda karo kuligere dirende university ya twatebere mbyamano lakini bona se amusombo jandoro musinini goso kwimurunga nikoro gusinini na se lieta na nyomba ya mira linto bwato muntu koro kuna sana takebaso abantu bale prominent ya mira ali bona na abantu banya kwatenga ki tare kwa nyamira le Nyamira University Mwete karoli kwa Nyamira University kwa talire lieta. Yuanyale kwa peni yurukunga Kebaso University. Monta yule kuchandika. Ya abone kuzine li kuzine mu kuzine. Garama University. Odo yule kuchandika. Okay. Na watu munda kuchandika kwa kujiri kwa lieta li kuzine. Nakiko mwa naitwa tanga naki there is power in the name. Yeah. Na ndi nchane ku yanga na rukibu umuntu onka kandi yanda ko chisoko yenaranyora nande ndabekeliete lishuali Lakini mheshimiwa kero togende tu kwaniringa nega nchido tanga bado wekira wanigeri bwate Nyamira University College Yeah. Ki nande ngakirete bine birengere by'abantu riyo konga yetari omuntu na bintu binde korene tari mangana na nikero to kwanere county ya Nyamira meteno to kwanranga yari bwangu igani university ditkore koro ekyombi korone bukurumi kia ESC sinki atarete ase county ya Nyamira ngetare mugavana bweka nkiatarete ati Abrai kwa sababu nene ase serikali ya county ya Nyamira na boigo mpanya tukuira masakara gite of which mbate masakara kia ega bate bara chikuba konya so kora ugutuki igoro ikengano yokwa wacho gwecha bisiche county ya Nyamira ngira nyaro kona nambemo nganchire nchakire maigasi nini siasa ninki kolengana nche siasa no koerania no gusanga ideas chire positive in the development ya common mwananchi
ekero mogo share ideas ebinto mbiroro biko necessitate to these ideas koba functional. One chibesa nchiganeri. So yaikire bono abantu mpaganeri bako lead asichinkwane chiga chigo chencha ideas yechiga na yabeire party nga Nyamira ntubwatu mugavana oyo bekiri mutwe kobugoli Nyamira engima ase enkoro yaye na gotochenjeria ideas kitubwate kuri ground ga igotuchibogoreria otochira the next level so that Nyamira kiroyo iboirororo annual development. It is unfortunate nga ekero airuli bageri go mugavana ito obere so selfish na kiriage keke go choro chibesi go chororo ochimis manager one nkwana ya muyale gotebu ne ringa LBC the headquarters chiaga for a long time abakoli emirimo no contractors almost bamachiri waka no chibesi chance was chiaga no chance akijuli baka no almost 90%. I guess oko selfish in community. Selfish otwale chibesa chiria chire meant for the county or irete larger share into his own things. Maybe aligete family yae, maybe aligete development chiae, businesses chiae, webile nga chibesa chialenge echo mwananchi kawaida. Ayanga yuko nyora. It's common sense. Common sense dictates a project, how come a project yekwira all this long? Na project here on the ground, whatever that has been put there, purposely as in chocolate a project yechigo in terms of chibes. Nekene again to create ground, now whatever resources here to make it all, match chile, definitely they don't match. So common sense dictates singer chibes have diverted. Neko chabe David asking yunta might think I chi and the gocha, Nane Rochibuata, definitely it should be answered. Aya, kurasa nsemo yao muske. Mbija mano moralia. Ndaisa koteba nga asa mangana aba obisaba ne nabachite Nyamira igoro. Asenge ncho echo office kiti kyabere myake menge kitanya kwera. Ono majikoro nga office elia. Koro kuriga history. Cho office kiti kyacha gutuna the rate. Kyabere chiko nyakogendera ngora. Kana tegerera bono mambia na yo machiko go mugabana goteba nga they have already paid 200 million nego chibesi chini chitigarite chiwendo gukora office kiria na ara kurumaiga county assembly bakuburi maswali amange igoro echi office echi bono njira isakoteba nga asomo jano bwechi office kiria tendering injabetembe nginga garango gateba bo umuntu ayo twegacieria okoranga ngonya gochenja chenji bara abantu muntu agaje ingakinere kiagwete ande bakachirora bona kero kurigiriria okoranga umuntu ayo twegacieria taisaini ekere project eri achagete that is why bone gwate michando pakana no kwero bono era basikwere kibesi chinyingo wetani kiri babegete 382 million so lino bokuma chikoranga abantu abange ose governor mbate gati initiative wingi ya ba ke sabunga ki office echi mna bono mete eba go from offices kia national government no ba biro TCS pakaro ko 15 years bono as office chia serikali enene ni chia buchie office chia butali basa chibore tororo lakini basi ni kuchikora nyina basa ko tebanga proper yani oborai okorona mbwato muchando obwase okobage ebinto biria gotebanga project yeye tigere ruororo bono konyoranga nabono mbete tubate problem Nyamira iye komachikola kananga which period ko baigoro bona kana chibes chigo chi project kwanyoranga abantu abange bagwa kanwe mishahara chibes chi project niso ko enda opna bono iso ko enda nchiro nyore sa abantu bakurukunga abago choga usibako na chamasti you can meet abantu 10 bako na chesiringi osine 1000 lituko bono manyo kuminga kya abantu aba 10 meaning inga abantu bara abange bone baga kika chingwa chiminya ko bari chinjerabo ekare mukoro lituko mulikero lituko so nje kana ngorigere libona se chavis kiria ko cyale diro mujana se ngenjo mbanya kanyora muntu ore contracting ya yare ko kole gasieria umuntu ago enda korake yasarika yanga
so le na bondo chenga na bita to botu boli gere ligubuya because na banyona project deli ali chiwe singo witane le kiriya begetu asenge nyo nja wete eliaka bana ya gaji no ya igire ya telelile bono majikoranga obwererani bw'ichiwe sembuli biya maybe the executive na county assembly asinara batari ko ikira na biya akare project iri maja kwa biya otherwise injiro na biya tiga isisirigeria masakari abo biya na bera zabinga ki asomo chando berete noyo umuntu aitwe gasi utaisaini mwete contractor nabakobo mu engineer lakini utali mu engineer koroba engani area so na bono jinge ba to umuntu le substandard ase gasi eri right andake ekero tutigeta singane igaya magana ye county Nyamira akubeta ninga igaya bo bisabe kombe kebo tukino basaria gia EACC go tadra chebisi me county Nyamira mwakwa ne bya sana 382 million set aside nga chiaga county quarter offices do you think anga kerumuruchi umwana inchiere ensemo yae obwatra nigu andake public participation nere akoletu umwana inchinga kingo chikiri kwa gachu na intwa baraimwa cholete tuanchire mokole kene public participation umwana inchere kubata ndiwa sama kana okay tiganda ndese batebanga ebinte binge ngo machikora biko banyamira alia public participation yewe yaje kwa edikono liko bwamana kwa baiga na mami ndiko bwate public participation mambia segete kwa manyo kuminga kige nenge ndo bakwagagia na ndo already basete tie bintu byabo bakakora one of the fun days ina hadalete ya monga nyoranga no takakoba chenjia tuliko nyara bako tebie kirikanse lakini karamwali kire ngiri kiaba affected kusikia kole mirimiri bono nyoranga barabwige ndukirikia obajete kuri office nakyo kole mirimo so ama uni yayo mwana inji tindo jinanga nyotengi bale manani abando chego morali muchando nde umuralia tambemo abara ibaito mbara onia county ito chiward church constituency to wherever no nayo monyene studio ye turayoni kobe yawo ekerone tikobe gento kobe kiao you treasure again take so much you value it. Yes. So when you value it whatever retro okonyora nkonyaro go prioritize buyanga let me do A B C D in this order. Bono Nyamira 382 million umusacho yomo usumuswati yoyiga muralia aliko chiewa atawendo chake school wo agache school a private school yao angaboni geto bwata wonderful school. Why? Because egento nekiaye ama itenga profit yao konyora nekiaye so omugavano ito iga bole chikurago tebanga nimba bwate imasenkoro nimba korre mirema sekene akarwe manifesting ya and therefore we voted him in courtesy of the manifesting ya barade ke atoete ekero kwari ko yirigiro isranste it was very practical okora binde mbiyabi bono oikire okorango muntu mwibire manifesting ya musireirie boneka ya musireiri osinyi go prioritize ngana kebintu byokora ke gwenda kogenda kera musireiri community ga bono koranga ne ka musireti bono nguja ka tori musako to muri to manifesting maybe asekare to muri renga mugaga na re gwata iko bintu biri ali geta manifesto tora koraken what inkikeroro. In fact, there's nothing you can say nga gento geta tebe kiabe go say kinkira. There is nothing you can smile about in Nyamira. So a point ya nere linga na ki omuchando Nyamira no mugavano ito omone na mokonye na iweta asanya ga kaiweta na kaiwete na ndegente we are helping one another because I believe on one thing, whatever is done here is a shadow of what is supposed to be taking place in heaven. Yes. So ekoto koransa igatumanya obugambyo bwonsi bugambyo bonna ngochabo abanda because ngo to chibuku kore sabato kera Jumapili kwa ndeka kanisa twatanga nje muisa kwa nchora ebuko nimenye manye. So whatever that we are doing, we should be having a sebongo bo itonge kene egasi yanganya sawo cha kwa koransa igara kina ibuliba kaboni swaneli ga kyomo government because abantu bali bale committee 382 million again take kera kiaro siguboniga ekene nkere worth the 200 already chiricha bere spent as by amangana ya tanga ni 200 cha tumekine definitely no. So nakinago tenga naki
ni dia mangana ali ara orote byo korange ka risakarari ali gete manifesto ndikamusireti agwenda ali geliwe aso meru yo mwaka bona ira na back to the lane. So umuchando ndola on the responsibilities to aire na special to aire ko be yaito for the betterment of our people. Yeah. Mbio mono sana na nekiro tugende tunkwandirengane yega ya magacha yo ye county ya Nyamira andake ekiro okorigereria abuna ekyombekega gyachagitengane yega omugavana nere bweka andake ubwatara momojo na baiga bande na barako bachite gotukwana barako bwatara momojo oro ningoko ubonete komochigo ne county assembly tokorigereria nande obuye gose na wananchi be county ya Nyamira ngobonete kobekiro mosigo so musarabana so ngotikara Tumida tebenga oversee no mugavana because weaknesses ya charorekanire so the juniors aba maitenga bakumwaka uri orali so because from the very moment aire to bugambi arorekanete weaknesses ya chikarorekana the other people are taking advantage ya kiro muntu nagwende kubugori musaraboya ayense moya oyabone junior ekere sine ya chitasore ekagote itokorega ngwate nito gakana ngegente kerone gasinda atige njetindo chigente ngwana kerebia so kero yomo na bwate mistake but the general overseer we county the officer we county omoneno le governor the big blame was unto him. Okay, humorali maite governor nere sio ya county keni yose gegosaleka igegara saleka sengejo abeka abantu batayisaidia asembere meyo akarako rumbo chandole wasina sector y'ekibara wase sector ya maje umujandoli mundo yorororo no mundo liyo bega to mundo tayisaidio igo asombo chandoyo igo ngatenga igo letira sengejo yo mugaba no manyine CEO ya county eje gwende ko jora wase kare ali emijanda asigede gwende kumunya ko bangunga ki asigede umujanda no karataki no rororo no yo minta tebire wisa kwa nuri gele stock yeli ya kachira Nyamira alia nechi besa bako teba oka no aka jingu byo kuminga ki onye chieta alio na tutige gasi ya tokokora so it means singa ekara kwa iwe gasi na bonde o iwe gasi ko no mwaka bwenka ekara no mwaka bwenka ekara kwa nyoro oruba kugete koso mwana kwa tumo chando ko ikira yale kana mwaka ko yobwenka tateketira responsibility ye family nesiyo oyoko kwe governor ekero muchando obeire onyenga unda assembly ko burukana ige ko burukana asengejo obura wisiyo botali obuya iko no muchando chakerete otherwise nani sige jabe Nyamira ali chosi pia saba MC na whatever omuchando nesiyo onye siyo ire bintu byane ka bantu babiya ekakora ki ino kore party ino yanjiti ngakore party yani atange binte biko ganda buya bone bya ko mugikurikire gento nega rokoriga likire gento na ndo thokora yobweka wiki muchando na abanda bakoika naye bakotegere uguo taimangana eketura sensemeiga ya amagendero Nyamira bodiga ni miaka 3 nenusu yaelira soborai buomo gavana oyoro amuske Amos Nyaribo ekrokuriria miaka 3 bo inuna barai kura sekono Nyamira na baiburu Nyamira yani mugonto tabanga nothing has been done no mugavana Nyamira miaka 3 bono yaelira nkikiri mu Nyamira nkogokera ko tabanga ki wikiraboni ga intuna bamingi ba Nyamira umugavana ito okolire tarakolike yiminto omushimwa Mugusu. Honestly there is nothing I can single out ndengo mugavana ito okolire gendeke. Actually there's nothing I can single out. You know itawatabunga the much kwairwe the much is expected from you. So what we expect from the governor or what we expected from the governor and what we see na kirituro cheboniga nkeli ku match kabisa and therefore kende ngionda tebenda smiley Nyamira yakolire gose umurayu tatokoreire Amusi Kimoni Nyaribo Kimoni ama Kimoni Nyaribo ya ndiye tali yako Kimoni Nyaribo kende ngionda smiley umugavano ito atokoreire na naika kote yabanga no ambibire kote yanga to whom much is been given
much is expected from him. So bono even a litre you got, in fact it's less 10%. There's nothing to that. Again, the rende kero kia korekia omugaba na neti amwa kreshi ngobi gati cha muikeire na tuwera chitinga chokoro sipara bono liba liwe na wakomboa bono nto bwa chitingechi lakini nchira akora gas unekota kieke uneganeire so nabwenta aboke lakini bono ko umuchana no siasa na ndokora Kenya mate bune election yara iga the following day buno montaba swani no go chaka siasa ya next bona matuka ya tigere 1 year nkigosora acha kolega unless heaven intervenes. So let me pray for him unless heaven intervenes, but so far so good, there's nothing good I can smile. Oyumugusu Ezakaya emyaka 3 nenusu igongo kora turuma ite myaka y'uburayi 5 ekero kurigereria development wise Nyamira yani mugondo katamuga vandira akora gini Dekante wenga 2022 mugako twamwakerete chikura nando kamukole campaign nyingi ya sana nali ngenja ariko to promise tukaro mugako yo karange ngakiri bana ngino mugaka nyagarama igamumigete mwako yobona bako tokonye gasi hana bara skobe manager ye county lakini bona njoko kumikwane gosogo cyana kwane wese kwana chipara cha Nyamira nawe bagura gitinga ari asya jakete Nyamaiya oira no bona bo kuminga kina chipara chite cha sarika batarakura echipara chibwate mechano namba tu amaji bantu mbabugati nanya gitali Nyamira njibwate maji anje bakariko beko nyembono babegete aya toje amariogo ngaite mwaro jilinde ga bantu bago okoronji box igo ya ina ramagendero egendo kende kya kabe stadium ya manga yabiri myaka emenge sana pakatebe stadium ya Nyamaiya esanige nere ya eli totikati mwaka ya monenusu endeteyo bona kero kurigeria ekendo ade no Munyamira arabwe aretogerie tina karabuya for me ndo chenga wani tamwina bero na no mwaka tigakore gasi ayo buya ati mukagendeka Matilda andi genta korero yankeri no gwitabanga mwakirete chikura tari mangana twarorire kurwa sensemo ya umugavana kia makiri kia UPA ba watu kire candidate ucha se chi ward chiri chikabwate obochori oboke by elections lakini yarori kana se mitandao anda kabantu link bare okubwatu wana EACC na so okubwatu kachi candidate ikwetera se kia makia UPA ase chinsemo chiri komanyetenga Nyamira nere wate nere stronghold ya UPA andake akurasa ari omweshimiwa anyapaga ingane bwate obwamate na okobeka chi candidate kusobo chore bokeburusi. I think as a UPA omete nyaribo nerole patrita ya UPA Yes. era kobeka chi candidate kiaye tuwa the problem no komnya kukwaye I think na nyaba kobeka lene ngosenga nangu bwatiaro mushimiwa Matiang'i lakini akarokorigere facts emechano nekoreteki nerororo bona sti candidate kira chiba bekire Nyamaiya ward Ekerenyo na Nyansiongo nabokoma chikororende nga nchi neje munyoka na UDA Mbabwate ground mbabwate ground nabokoma chikororenge ncho akarokorigere Nyamaiya as a whole na matukari atigarite nabokoma chikoranga UPA nebwate ground na Ekerenyo telibobe yarombiere na Nyansiongo so nili tutamanya ngakima chiko na bachiko chenji maragoba sikura matukana mange sana bachiko chenji so bono esegi gere in between nesekote banga Nyamaiya gere in between UPA na UDA Ekerenyo ekuma chiko abantu batatu UDA UPA na Wiper Wiper naro nera ikurukushia Munyanyumba na bakororanga ekanyangire gresa abantu batatu Nyansiongero paro na bere UPA na UPA na UDA so hina bokuma chikoranga abo no bantu kumenya kanikole ono yora abwere
ntukumanya Igo UPA na UDA kiama kene gia serikali. Ikiama gia serikali ya kaunti ya Nyamira na kiama gia serikali ya nene. Ya. Na vile eresi. na ubire resi me Kurasore o mheshimiwa Mugusi. Normally chipati chaitira abantu abange kyagaletwa loosely abarai baloja gotokonya aseng'encho ye influence ye party. How I wish abarai ba abagichikura ba Ekerenyo, abagichikura ba Nyansiongo, abagichikura ba Nyamaiya ntorigerie party. Torigerie omuntu nga oyo ningo. Nanda singe chipati chabere chiko mislead abantu. Not really mislead, chiko ibera abantu. Let me use that term. Forgive me to use it, but like na nyora. Okonyoranga ire ngo bwara to ko ticket. Ire ngo bwara to ko support. Kwa mana konyoranga nche Mugusu because I have a lot of money. Na agena na kwana no mo ne party leader na ya chibesa. Yangya a ticket lakini asobongo bwane na singuruchiane na so manyi bwane timbwa tikene ndachikorera aba so my appeal to these people about your election on 27th next month kamuranje ntochoro umuntu kolengane party ko ntochoro umuntu ngani umuntu ningo asengenjo ntomanya ine maide ntomanya ine mungwana no maitenga oyo asigete ngo nyarale oyo asigete no nyotebire igo onyo gote nganganye na bamine tinganga onyo gote nganganye ganurana gusibura chioma because taraira talibona iranire so ntumanya ine tigatochora abarai kubwatikana ngana kitumanya ine na ndo buyabona oborai we ward abantu leko nyanga nechirani abakikura no mono mwake rwekura nechirani ntumanya ine okanya kurusobo umuntu MCA okon amanyikanite ward yengima na ndoko nyanga na amanyikana na kiakina aga yomna na kiburu gotira na bamanyikana nga ekera arengo mwalimu asigete na ali na irete bi Facebook byabana gose na akonyeta abana bagakora yana na ye so tochoro umuntu ngana kiamanyikanite na ali na ki potential ya yere but not based on the party. Ekero to na chi parties gose party politics nyabaga nekenenga Omugusi woni yakatugo based on by election chokora kana county Nyamira asi wodi chirichi tabu ati abara ibono iga umwana inchinke wento okora igoro yobo choli buiga kero igwete Mugusi otebirenga tigo muntu acho rutali party. Do you think a party is nebwate chinguru party singo twalere chinguru asengencho number 1 ande kia abantu abange tutako batebia niyo minta tebire number 1 akara nyoro muntu awe bakubolinga ki ohireta epati yangali ekibakora boli getangani no empati kya kuboli koro mbali kubolinga ki oyo ningo as a person bwana wale bakubolinga ki empati kyali ya serikali osine ya matiang pone ire context ya bantu babere ne ya serikali ya osine ya matiang because roje matiang otoli interest yo kuboli chikolo cyo president igora kuotabanga abana inchi boka abanyene babikire bene byabanga ki uiko montara asigete gosa asigete umaitenge wefukete yakite ya ODM nako kubuli ko ODM oigo kwanyole chikura abantu kete batenje kurigia umuntu akobeka chikolo nga kesinge ja rodie abo muya lakini watwaje kodimisa abantu baitoiga epati ena bere gali ekokobogori ekwende kutige stage ogendera nemirimo yao anye kwarengo mobe patu na bakwanda ko bomobe tali pati era akokonye njira je kodimisa abantu baitonga ki tikatochoro murai tutiko chore pati because ye party asteye gukoira egento gyokwegera akokonye manifest yo muntu nera abantu bakurigaringa ki na bano yo mito yakote bangori ro MCA kurwa ngoiga tulega bone na murwe example ngaki politics ngaki akinire gutira ngaki akokora imirimo yae na haro muntu gwate nkora yakokonya because nabo muntu agojicha mwana na alira abantu ali abange umuntu agoja ali otebanga ngegerogo njende pati ya matiangi umuntu ototweka musigo wana kana mojo nyoborania mata kose mwacho alete ngoro ya matiangi matiangi itayo mirimo ya sarika so tikatochora umuntu according na Cyrus kyaye. All right, asante mwachamulile unyolenga niyo tukusangaso murubletu wani Ezakaya Nyabaga Daktari Peterson Mugusi Ocharo
na gutolera buga igabono mambia tugende kuligele siasa ije Nyamira ng'aki ibintu byokolekana ye mase masumuruli na bubu atali bagali abene gutwikira se namba yesimi asibirangali biago gweta se ujumbe andaka na butu akire mase ya moko tukubania nukubulia kene yosura kali komenta igoro siasa Nyamira no momenyu Nyamira bono mambia no batali baga 0741583878 0726447367 chinamba chito eye mase ya moketo ya kusanga amo bono mambia Matilda. Kurasa nsemo yane ekiro tugende tugukwanira siasa che county ya Nyamira guseno onye obrai kurasa county ya Nyamira musike Mugusu nekiro tukurigereria ase mitandao umaiterera brai mbare ase social media anake mote wanga kiningi omukwego kiria ase county ya Nyamira koma konyoranga ase amangana buna bona yobo chenu twarigereria buna amangana yokurigereria basubati bakongia umugabano we county ya Nyamira berikago kororekana sana kakonyoko ene kiona chinya gitari gete buna bona nyagitari igekerenyo na boigo amangana ICT hubs na boigo ibintu binde bingi mwate bona nonyechi machine chikagoro cyokore machipara kwanyaranga chiviche chinjira ase mitandao igona ko botebanga ebintu biga andake bokora liboli muri koborora nkoborora tole but the question is ekena kitu expected is this the best aukora definitely no therefore mnabona gwakwane igoro yo chinya gitari bia ngocha ne boliga why mnabona se itonya kyore ntobwate a dispensary ikuru kunya kyore dispensary a dispensary yeye no nyampara sita monero banado te gotokororo ntobwate gento kete baigorete aria sakuru kunya mweture ko igoro eye clinic chibe sikabe kworo chinyinge nande gotebekana nga omuntu yo actually is been paid up to 75%. But there is nothing. Ina agenda oro recently kanisa ya Nyamwitro KSD igoro ga to gesaransa ga winya gitari isiko okwebolinga ga kiki chibe sichon speech achire ga the eye clinic kenenkeyo. Bono liswali neri. Why koigora ebioski ebinge in terms of chi dispensary kire kenyoro lakini chitabwatike kende. Chibe se chi atumekirororo. Chionsi pi nyake ole seito awun seito totebe eruororo because tebu atikende go kororo abantu anka mumbwate bya mota ngani nyangitane target ne nyangitari chinde ase county ngima chibe se chi atumekirororo onsaligo minto chiari gocha chionsi pi chigenda chipambi kunyamira General Hospital ero siku to the standard of Tenwek ero to the standard of Eldoret ero siku to the standard of Nairobi. Now that chiparambu ya chire omuntu kali komensi nyogora ali ya skimu moino kwe pigipigega no ne pigipigi abu ne kokogoro ko runi wega ali kuruga ali bakanyamira it won't take 20 minutes ekalo chipara chirishingia ai kenyamira ara assure dingo nyara services yororo mono why kuna kuigole bioski ebinge okono kweba cha imase ebioski ebi abantu balira chibesa that's what I'm saying abantu baito wara baite SEO eye yanyamira tabwati nyamira at his heart. In fact, he is hiding a crime in the gap of sanctity. Kona goto ibera kuruororo. Chibese chi tigato tuara priorities. Once upon a time una iwete mati yangekera arenge whatever SES for education. Akaende school getali swali nana kweba akoboli omu headmaster. Omu headmaster iko nyogolirega ali a principal and that is konyogolirega ali pass ye school engia sana. Lakini ekera bago tarago chi dormitory domte amo bole tibye igo mwaka yalika bangana kwa weroni wo ega ali kwali kuragorere gosina abana kwali kuragorere madress ne chibando bana kuragera ne chibando na kuragorere abana so why ga igaro kwagore gali what got necessaries ebintu biri necessary so abarai baito let us not hide a crime in the gap of sanctity we are working for the people whereby to my thing we are going to get some kickbacks at the end of the day to benefit into to kabanyene so with the issue of health nothing much in fact nothing has happened na jete diseta imwa jete kero akagalia agatebanga mheshimiwa naomba nipe press watoto wanapati wamama wanapatiwa
asa bana ndi bakuibolerwa na ndo twagachire modern kitchen na fence surely what is that kusaba ekinige tunana byo byo komo no karakige uranyale koro isia but that's what he asked but then I'm happy keroka na rali babikire fence kiri asabite na yego na bori buna bone igaye kerenyo eyiga ajaba subati na abana andake sinyo enye kitari bunire kero kugira partnership go sandake investors basoita security ya Nyamira ekyo kero kyo ingeri ko ba aigati ya birie bike muratebenga credits ngwena no chire gochia somo governor na kyo rai kwano mako ruke kerenyo na ruke kerenyo rugo alimangana rende nero nengora bangina ngo chabalalia bakonyaka pono rende asiri sole kwa mona kweneri lakini bono abantu roje mbarukaroka mbaruwa bibaje karen parateyo muntu takwika karen bono no yo mintate bire ncheka no kulikira kinya gitari tubwa to nyagitari obunge nekaro timaite ko somo jando gochoba ekara abantu bajori babarayi ekara risikaro muyaga goikamari gosago iche ibire jagete bire mari umuntu oligera ngaki project kitarakoru akana akore project ya seyende iguru na kusudi akore anyole kikipakio yakwana yako kana jadi ora soki bas minus ko kolegas pone kina kipaka nyakurigia ata kwa isu munyamiro munyene okurukuno mwana inji keningi yako benefit ege njoka ko benefit ngelinga ki erega wa ndo akekura otimoka na ndo ganye myaka ende 5 lakini asemire merie kurukunga omuntu ora aruare wa ndo agwe na bono limenganda ikongaria enye kitande ikonga ora resort enye kitande dispensary kisa saa 8 ya mbuga sesiekire nego muntu aruare ojaga sana kuchigoro kenenge munye kitande ajita akaikosa saa 3 sana nakorire ochire bono manya kuminga ki iko muntu aruara maybe goikaba munye kiangao ose private bono iko nabo kumajikona ngamangana kwa edit sector yeni Nyamira anyway gera tambe abantu abange mbosongo bago chabaru ari gutali Nyamira abantu abange mbosongo bago jana bago ja baru ari wa bueno weshimiwa wote bosongo aro to komanya ngo umumenyi we county ya Kisii arengiara nyara gusanga igoro yako tebanga bosongo no bakurwarirwa otutiga ekera ntarira na soronsa rigo bakwane ti ICT hubs narore omo governor hotema ko kuminyokera mangana ya digital sana na ro ogoli bako bondo bonde boko rokunga boko minyokia mariogo ngora burande boko etariga ngebware te riogo maite ende ko maite ga siengo enge biashara oro mundo ndega kole ga simoina bia goso akori nyanya bia na ro ndo beke nyanya tura manye enge ntale ngerete bono esiyo yaitege ndako kora na biko takakokole gentura kili bono okorambari go sitingo manya gosina abantu bakanda bamufeli gosinero gwefeli bono ngiri ko ba effective yani ngiri ko kora kera kole idea sinjiroro injiroro lakini bono ogukira ni goko begasi ogumaje na akumaje gwekorera bwika anake ekero tukurigiria igoro yo mugavana Unyamira narore mwa kwenda mangana mange mushimwa mugusu na bigo muske Ezekiel Nyabaga onyolinga account telikurawa no mugavana bweka nabwate abantu banderombe yabantu abange bakumubwate simirimo katukulira relationship yo mugavana na MCAs because ase account assembly MCAs mbaro ni mirimo yabo niyo kolenda na korosya machiko ubwamate bwabo ngakibuli yo mito mugusu bwamate mboyo because for the first time Nyamira yamanyekanire Kenya ngima na yana chinse chisiko tali ya samaya kwenda sabobe it is the first county Kenya ngima gutwara chi assembly bere abantu bale for the governor abantu bale anti governor kwa chikoligere libuya orabantu abakoma mamenche governor to some extent mbabwate ekene getime yabo pata ita abantu bakorerwe gasi lakini abaru at the end of the day ekero chikoligere onyora nga nasinga njiba finyira asigete bataraigwa agantu gete bono onyora chisegi chiroro at times they are realistic at times they are not realistic
In other words, segendo ndatebanga obwamate mboli buya. So omusoyo okorugutata in the name of governor osinyiri kubeka his house in order. Nekera asinyiri kubeka his house in order bwebanga abana aba abwate baye obayirire chisukuru basomire. They are very clever. Bamaitenga nkibwenda wakolekana from point A etubwenda kwenda point X to tumesi kwenda igendekete kebe. Bona singencho yobokoroni ukoroni mambo leo ndatebe omuntu yatateko take control of everything yagera abantu bayira nanse ogo freedom ndata tukurukira umuntu arwa ideas chiaye basange birengeri baka montes the tepo ba share ideas here and there because nekotanga politics is all about sharing of ideas. Ideas are positive in terms of wokonya omwana inchi. In any case abara yabonsi before election iganga yabe nene no korero omwana inchi before election ekabanda chiko kora chi campaign no mwana inchi ngokora no mwana inchi ngokora omo ya msie omwana inchi ndado chokora omo women rep omwana inchi ndado chokora omo ya mchumbe omwana inchi ndado chokora igabanda bonsi bie kerengere kine kama bwati okora omwana inchi before election after elections paso awe korera bon uliore okora omwana inchi before election bono onyolire kerogo osakire wekorera otakire mategenteke ninke manyete egenteke kore kwanyara bantu tuiranire mayo. So to answer your question one on one neringa obwamatembo yo na so obwamatembo tayo enyombe tabwati obwamate definitely it falls down Nyabaka. Ono mategenteke tonya kone koro ya elite. I think you Bomatembo Kolekaina say in between a governor and deputy. My dear Dr. Gesami, no Munyagitari. Only the mother responsibilities change a guitar, Chamanganago, Kamali, Kidegend. Atangumachano to Yamira. That's why another Vanga, Iukumachikoranga, Asanaga Mariga Tevanga, or more, we can no go and go so like you over a week. Bona no Muchandoli. Yanyo and the with responsibility. Ata bike saminga kimpra no munyagitari njina gutira mangana sekta ya nyinyagitari togo chasmuina asa ko kunga account assembly iko barwanira matuko bakora nothing eka bandeta ita control assembly na bantu assembly baboninga ki akora ndunto tikatulike mbere yo gukora onyara botari guitaba so ese giji kiabero oro through kiagere na magenda irani de maega no yondo bega tu nyabaro kene ngiacha gukora abanyamira because ese giri ne bone ekonyolere chini ya maji ora haiti gendogete kego kamo inonke nkeba so meaning obwerani bwa governor deputy na county assembly na serikali ya yengima ande bono mai to mojando na banyo obege to monte osine minister osine ya roads tamai tikuro ya mangana pa lakini yo mobege ta singe osino moirio osina singe kwa osa kwanye to sine campaign bono monto genda okolega asia singe tamai dia be kiro ronga kiko senje na be kunde nekero so ano mojando berete so berera ni obo ende to kwa yoko asina le ko putoka bono te ko so communication nero pari Alright, omwanchimulirire nindo chinga bange mogenda kusangana itugabo no mambia 7 ngali bino kubwatika nayo tokukwanira bono mambia se studio muske mushimo wa Peterson Ocharo na boigo omuske Ezekaya Nyabaga na butukulire magana siasa chinyamira na magendero ali nyamira katunya kubirigire ayo momenyi nyamira na nayo momenyi bwe county ya Kisii kero ko igwe biganda kebuno mogusi no bwatekeliora kwanere igoro ya siasa chiga tukuligele mambia bono tomo chago toikira sina bachito na biga sebengali bya bono mambia asalia tukunyo kukwanira emambi ya bono inyolenga 0741 583878 nero inamba itoga ya studio boigo 072644 7367 chinamba chito boigo ase studio kero ogenda tukwana 92 am ase yamo ekero tutigalita samangana iga asiasa county nebuate omu senator uyubo yugo kuligirelie meremo yo mu governor county muate omu women rep barabu ekero blames chair banyamira inuna barayindu chiko ngiraso mu governor abara yabandire barabu ubwamate bwabo ngaki
ngokora bari gasiri abega ni iraso munyamira Jimmy Mugusu. Natiga goteba nga before election kero muntu igatagete gukora mwananchi gas. After election kero muntu ochaka gukora ibintu bya yae. Ekero devolution ya chagete korengane constitution ya 2010 I think ekero kyo governor no senator abantu abange bakali basomete mono aba maite nga senate is the supreme house. Nere bwato bukima bwansi. Later on they came to discover nga egento no bugaba na smaja sintuka likwana na Nairobi ebintu nkabi kada kiege control ninka igere. That's why wesikoliga diboniga the women rep Nyamira, the senator Nyamira, they are coming to Obagavana. Nekraba kwina no Obagavana mbago chigotwara time chugo kwana no mugavana ngakoraiga. Ikubata getafeli mono. So that bago wakero go feli kwae banyo alira sibago chikanyo ali bago go tene platform yo watanga ata akonyara umuntu oranyale ninji. Nginda tekoteba. Abarai we are selfish. And because of that selfishness, yagading and tobu at the time, chugo come down to reason to one another. And because we fail, choko reason one another to one another, yagading abantu baito, bayanda kumia. Yagading chibes chiko misused. Yagading priorities to tabuga TikTok or Romo, talk or Romont. The senator, ne overseer, ne oversight. Again, to get talk kana assembly. He gives advice as a assembly. Oto Rwanda chibesa ku Nairobi, whatever from the national government, from the treasury, chiacha as a county. Ndiye kuwa nakoro senator ya aleta abekekero kiaye gali asi assembly. Aligirelia aba MCA abatainga koraiga again they tell korana batokoge advice. Definitely we cannot come to correction ngandi ndi again they kiabeta. Another thing bona saying in chunera iwetenga gusabanta abata tikotwara bwata obote bwoko ba chigavana bona kwanyoranga nero ando piki aba MCA gete over funding chirena yonse aba fund eita chibesa eita mangana even na mangana that's capital not necessarily to get from the line ya chibesa chioka oroga abantu abebongo bonekero umuntu agoche ase assembly tabuga ati agenda omutu obimbete onyorete ngana kyo muntu lyantebe bono tigan strike yo ngiyelio at the end of the day kwanyora abantu iranire maiga I wish abarai baito toinyore una nateba nga politics no go shanga ideas. And in fact, politics is biblical. Kendi jonsi bikere bibilia in fact in siasa. Lakini siasa yogo konya. Tuwalo come to the origins. Tumanyenga why devolution? Why am I a leader? If I know why I'm a leader, why am mbekira se ekeruge kigakora ase ngakieye na watuwale okora agasia abantu baito agasingia na abantu bagoke. Yo mitinya baga. Senator, women rep, I think governor. Women lebu na wako majiko base esema ya bachumbe. Tojere parliament yako. Na nya kale county ngima igaranda member of parliament National government. Ya lakini bono senator nera okoreta chibesi chi county. Ekana aliroro turu yogo majikoranga nyali bago majikolenga lingo muntu kumurwanira senator. Na chisegi chose pichiroro nero kumurwani. Nenge jako muruwania ne linga ikaligire cyumbo cyane norega lakini tanya goja poronge gade y'abanyamira ngaki nakira narangire nyalibo na mubodi ngaki kibese nyiko kwanga ikire ingo to kuma komora matanga na ande na for some of the forums na hakukwana koru lakini mbanya ko karansa na abanyamira ngaki ai karansa ba MCA gosabe kaza ba MCA ne gavana ababori ngaki kibese cyituko tumako national government asenko na ikaransa ngakimwa korire mirimo tanya gojabo igora amanyore some of the forums na hakukwanda koru banyora akarupo banyora ngaba imsimbara baba nguso jumwino abatebi gachimokoleiga so nabo kumutikoranga bono nonya batu atu bate bwogo chicheko chikobori obogabana number 1 barolire rupo nera mata kwanyolire nona karato kuriga lyumupira atakwanyolire mu jesachi oria
gose backline iria mundu ni omworo ekoche gothia bantu nga soira no boro bole bona kino mundu ngega regumenere buya twari robote atebire ngotenya roboga bana kiagera oyo oro tali very strong na ba kumusiko ne asena de ajire kupima yaho lenga kike ndoje ne kero kabone kire vacant no hekero na umuntu karororo ngurunji kore diki ngurunji yo so le na bokororanga ekaro kurigereria for me sana tarakoraga sikororekana no kurigereria nkinyamira kibesi cyakorire tarakoraga si oversight ya dirabo ya Mheshimiwa Mugusu, ekero tugendete gusingirire kaunti ya Nyamira kurwa buna serikali ye igegendete kurugose umugabano muske Nyaribasa aroro na boigo ne timu ya ye igegendete gukora imirimo twarigereria amangana akatokanga andake county assembly ne bwatu muchando gatokana ase aba clerk gatokana ase aba speaker na wikira boni kana ndekero ya tokiringa nande bono EACC kominyokane ine serikali ya county nkai indireri omonyamira raikaranse anyore ngobotoire rumbura roro andake local politics tegende go play amagendra agusaba gose inspection yeche project yegendra to korekana bono nambe emo we thank God nga omuntu gachorerwe kerogo tali gukwera oro gosigori tayeroro we have a period of 5 years na ndi twanyora libaga linde lyokwira ni moyo yes either twira ni moyo gose twekore pi so my urge to Nyamirans Nyasaye na ndengo twalibaga bwango igo mwako gocha igo yo monenu usuga ngo twana libaga lyogwekonya bona buna litwaika goteba litangani no mushiko minto gaiganga ntoligererie party tiato chora muntu ngana kyumumanyete another thing choro muntu kolengane birenge byona kibyagote kurenta linyarebe ngana kiagote bya asinge nchekene bonigara story as Nyamirans igotora sabe pi ntoro cheki nani there is nothing, we don't have hope unless totebenga emira kongwa penel because ine chimira kongu chaka happen ni kurpipiria at 11 tawe bintu byakolekana but it is too late boniga abarayi baito gotokorre miremo ye wenerete asomwa ko yotigaine. Another thing buno mwaki ekura Onyamira nambeyemo kura amanyanga ninki oganeti asenge nche kureria ogwaka the value yaye butamingo tayinda abantu the value ye kureria is equal to the best education that you can get. The value of that voting card ligo liriaye is elirengaine chinya gitali chingia na health services chirioganeti because chiro chinye para chingia chirioganeti so don't sell it too cheap ngomundo okorangeirwa chigadian hotel Nyamira okorangeirwa sengwe heights mano moya tebeko rukwerie waso okorangeirwa chioro achiko ko kimanengoko na siringi 2000 ekadi ene ligo liri nene. Let us make use of it come 2027 tochora barai ekene kolengana mno bongo bwa bwo gotena Nyasaye munara kurai prayer free this time round I believe ngoitoro konyora barai bara achiko tokonya Nyamira na Kenya yitengima and things will be okay. Mheshimiwa ngwate bana abarai abango konyora kiro muntu na bwata goteba na chakorera mwananchi na chakorera mwananchi ndo chenga andake enjiro korokana na enura seresi wate bana denga abarai abiganda kikiro banyore kiro gekiga abago change. Do you count yourself? That is why I say abarai abaganto manyaine no maitenga natebia onsaligo nga omuntu na gotebinga naki nganya una achire na rogoteba ngeyo ngwira nari na rogoteba ati anga ro chiroje na goli siombe because omuntu ntima ndi akoirana so ntumanyaine so omuntu ekera gotebi na matengo yara buna gona okwana iga ne chinsa chia yata ete chisukere chigenda lakini oye njira okwana egente ngikere practical na realistic so tigatumanyane na ne ntumanyaine omuchando gojo otoita ne njara wono kwanyoranga because of the previous experiences ya tuasumbuirwe umatata koranga anja karibu aku ngende go chiati ngumanari kandi myake tanego egocha this time round tatenga onyo gokuka rondi tutaka kwedi let me choose the right person Ndio sana oye mitoke ba onyo minto kwanira bya sana oma tumajando tubugate mina bagusi go semina Kenya enjali eri iguru ne karo bese buri bwa jiro munda watana go joyo nga kabesa kanere ngo jago koraki ko jago bekera lakibonsa gukwanira Nyamira
ndoche ng'antoligerete ntobwate omwaka oyo omo na enusu bono tokogenda chikura nekero okorigeria abanyamiri ase baikeire ano maete siasa yachenchiri siasa twagete 2017 tari aro twage 2022 2017 ekero oru akochorwa eria kabere konyora kegori egi achenisi nkeramanya binto bingi 2022 Ruto agacha na ewefu ya Asora abanto bakamache koranga abanto abange babwate emechando nebuku bono ekero twaikire bono abamure bachete bagateba ng'aki ekatiba noere esimimi kere gento nabwate esimimi bo tori komong'aina abasae bono batebire no ntori kong'ainwa nego nkitaete goteba banyorire ng'a abasae basomire omonto okore university inkare kwanyora ekero ase county government obogabana achorirwe nando ende origia abagaka bamwabo bwekoo kiaba abasae ni nabamambi omosae na omonto osomete otagete egasi lakini kwanyora ng'a egasi abanto bakoegwa na abanto baria abakoro babere over 70 years 65 plus bono ekero okorigeria siasa ya bono nechenji sana nande abange bache benyora ase amagoso igoro ekero okorigereria abamosae bachire maete bono ekero tobwate 70% bakorwa na 26 30% bono bwa abanto abanene abatigaire aha na siasa bono techi kwamuna bagaka egare kwamuna na abasae anye mwarigere Tanzania eng'enche abanto baandamanete konye bwate omorembe abasae basogete bagateba no we got to fight for our rights na nyamira yaito namanyire abanto abange mbabwate obate lakini nare gwachia abanyamira usinaje kobasorora iga abanto abange mbabwate obate bokobori obogabane bwa nyamira ebirogo mbali oba senator oba MP oba MCA lakini ngomba chikoranga ebirogo bire ebyeng'enchene na asamangana korukugo at level of the government nekero kyo bogabana no ba MCA ekoyo mintara ano kire gento gakorete ki kere obo chumbe national government obo senator bado national government obo gimenera buna boigo lakini to koba bono specific ya 70 bibere na ande mono maigo singo ekamo kyo bogabana mo tochore siyo embe ase county na be county ye kurale miaka yonse nyamira ikondo chini tuire ndi maega na ande tutakonyeke nekero kurigeria ekegorikere nyamira bono iga iko kumajiko takabono omonto omogeni otaraswa siasa maite siasa eye bantu baronyora omonto akoboria emiaka omacha koba gose na omochumbe omonto oboria oba MCA emiaka omacha koba omo MCA oyo ndo oboria obogabana oboria ogwo nande ocha bakora ng'aki inkiriri bamoiyerereti ata ibere tu so for me oyo minto osarigo karondikerere tiga ase abanyamira bono nande ekero okorigire siasa erororo netagete omonto omogeni ase obosio bwa county nekero etagete omonto omogeni tati sikwaye mpaka nonya omoseneta imokire ataete koboria obogabana banyore ne vacuum nekorete ki nerororo nekero maete kero omonto adisikabere ne vacuum nerororo bono kire omonto agotwara ebiagaso biogochicha nsagocha bono nsagocha ase obwa ase obweng'e siasa ya nyamira bono ega abanto abange bagori chikura nana abange batenenire lakini siasa ya nyamira igebwata amang'ana aberoka oisa go control chi constituency ibere kwabere governor chi constituency ibere eyere North Mugirango na West Mugirango ingingo tebera bo gitutu masaba ase nkorwa yakonyora bamule bagasoka abange egebwata chikura 136 karaba sokira abange na bagitutu mbara robo batebwa borai bono foto tana utiego je yaba very low kwanyaranga out of 136 ebagagete 70 chuka na chibagwa karia mesa kwanyara abantu basogete gosemba tano baba no omonto obwa koraki bwahera aba West Mugirango mbatwaro bokaba ne miaka 8 aba no Mugirango mbona bagara gotwara 3 usene lakini bona kana kwanyara onyo gwa control West Mugirango iyo bari kule 88000 kwa bere gavana Nyamira bona kana kurigireria according to matrix na statistics yere ground abantu bona batende chikura
n'abantu ri babeire emiaka emeke bono bari emiaka emeke abantu bagotwara gosembera ng'aki omonto aisa kwaigwa ekerogo na bagokonya Nyamira oyo omwanjanwa n'omomura omoke ochire bono koronaro kari ekara omonto akorigereria emiaka yaye neng'encha agokora chiproject chiaye neng'encha agokora esiasa yaye Abanyamira bamurigereria sana is a man to watch ase esiasa ere ya mutwe ya 2027 ina abange barororo lakini abatenga akoti kutu matrix ya siasa oisa control West Mugirango o control na Ruto Mugirango borabu akogenda kurusia gento cyo kwichoreri waheria kana bagetutu bagonya gusikira bonga ki umanya bagetutu na boiga abantu babora bonsimba kurigerete na babandi gerete ina nembate mande gerete tote ya bune yo goichoreri kura ne kura. All right, so much more going to tell you we are going to mambia number 0741583878 0726447364 kulinka tukunya kubugulisi michino ndo chigalifundi ya power kurugali gitare yako tenga ndani yo murobili twagokire sana na mugenda tobia Darius nyangu kuriya ncherembe ya mono sana ndani kama kawa kama di kerukunya kuligilia nsamili ya Facebook Matilda otebi mbari wa soire alafu baadaye kidogo Mugusu kuira ntrasa arasi nini Matilda nsamili ya Facebook umwarimu Charles Lwanga goteba kuri county ya Nyamira Kenyere basement no ari mbiyo murobire na Jacqueline Kwamboka na abantu gosina ni timu yae nene kegima Victor Mondo mienda goteba best one yet teammating anki community and agakwira na gotanga listening from Kilimani tuko pamoja hadi tamati na boigo Roslyn Sarangia goteba kuri chirichiro riamo kobe agoteba bwakire buya no ari na babo ntabo mbokwa Jack Robert na boigo ne timu ya yenene na boigo tupate Evelyn Mugunde akoteba nere Eve Enjosto korwa chinse mochi akiamu kama ayeta akoteba baberi Kosoro Victor Mondo mienda na boigo babo Dominic Marube na umuzae permanent na wande abange Kalista Wanyatieko Eunice Mura Blackson Leafy Nyabena Mokaya Ben na boigo Bismarck Mokwa Dr. Henry Ochoki ntubate Rogers Nyariki ntubate DOOS na boigo ntubate Alieta Simira Hamik na yega okor okay rete nili kongo Praise Melissa na boigo ntubate Evelyn Mugunde Ruth Elijah erita ndirabo ndachengana basokonya kwa ndikanga. All right, asante sana iyo negati ya bali batulikire na yebo igotegerete andake onye kuru Munyamira gusumu we county ya Kisii muiberwa mugusi amangana atwakondega siasa kuyo nabagoteba muno babikire blame asabara bali abacholire gucha ibirengeli bombirwe biga kwana ngo nitwe sisimi tunye babiri tatuga bono mambie trouble ibirengeli biago asensamo ya ben kulinde kartogo chibugoli uyo minto I love ri swali omora Matilda akoboli uyo minto Peterson na Mugusu nimetenga watu tebinga nubwate kiabaso buya sana lakini what is this ekora bona na remo bikira blame sana what is this that unabona ase wodi ya Sokuru omuske Julius no hale matwe nkie kiliuru chatara kora ayogota yabono kanguchu obuchokora abantu ntarachi kwena ndi swali elio yes nganchire daikandara diva na my brother here ase obugama nobo na ekintikatanga if you control this kwa nyore ekerogeke and that is the foundation yemechano tobwata otanga nkwenda sali nkobwata iga bono kubwata aye target yao no think uchi okorera abantu e target yao na kingo karangete no gweta kwane no kubwata nyare no kubwate catchment gete ekarukwa gwate catchment gete iyo kwana koge na benga muneke rutale kwana moiso ndagara kwana yanga abantu abachenda yao ni one time awana agenda ingi alafu sivuna nera kamwira na danga ya aboni gari agenda tubwate one time kurwa bibinde bina kwebanga so omuchano ndate kwatabanya bago minto no oregawu ngatiganda rabwata asigete kwana kwa bwata asayo kweba chipati chinde that's why omugabano ito ekerenyo airire nyagitari oreko ba sama ofea that's why gosengo chirana iwe igora chi nyagitari echibalimu ucharia asa iyo gosengo magwa somewhere around there na iwe ndinga muneke so lani abantu bamindo ekero murayi achorirwe weta abantu bali mba gwakirete kuri gosemba gwakirete mba bwato murayi obo lakini omone naganchoga eta so abantu bali nabawo bakoreme biti mba wakete chikura gosemba wakere mba wakirete
Okay, come to your question. Bonya matuta. Na mbe yamotiga ngakero mwala yito Julius Matura ngambia mono. Asing nchugo tura asemi yake ya turaire. Ni musigete. No mwalimu wane by the way, he taught me English, literature, as a school kwa Lirumi. Secondary no ire ngawo igawange na ire bonya matuta mau. So omone no moire libaga. Dio tokolre mi rema asemi yake ye 5 na okole na nemere mukuru ase chi other areas obero mwalimu wake ni omora yoke ni youth for long ana betu mura ye director we chai factory for long na ndabona muna nyasa njanga airo burai wa monya matuta. So we salute you, we love you as a amatukaya wa tokolere mermo. Oburai tali gokora okole. You set a foundation. Na ebwe batanga oyondaga chaka busura. Oyondaga sialera mache, oyondaga chako gokora ke kogesa. Na bonse bagakora emiremeye eyemo. So twali go twaro bura in that context nande era no molisia we kanisa esengo chia SDA. Na understand it ebintebi. Era bano bekire foundation yaye. Tigape fuwe no yondakora kike, no yondaso na era asuke. Lakini having said that, bonya matuta ntubu atipara. In fact, parents yo absolutely abantu bawetera. We had much hopes as ale. Personally, I had much hopes on him. No tualenge ko compete kero yakemo 2022 akaira. After airere, I had much hopes nga bonya matuta to awenire. But no turali ase tualenge. Igona mbe ya mo parents yo. Ntobwate education system. Was education whatever department. Every has via ECD. Actually with education. You go be in the county assembly or in the are devolved. So to kunyara kueleza nga kerasi nkeralia kyo mheshimiwa ereze arosiri to lende embiroro we cannot serve na wana likinyoro mumbu ngakinetu alengo muchango ragatanje nalete ke kerasi kenche na agachire kebiri gali samya lakini out of school chonsi bichiri bonya matuta tinga birasi bya biroro wetani agachire wetani 10 kwa kwenye agachire binge well and good lakini they are not to what we expected from him. Bono ncheki ngote abanda akore ikia bonya matuta asinjiro na kwambo na no nde mbwate interest mono. I believe on one thing. Timati ko senkoro tande but I believe my dreams are very okay and they are very practical. Omuntu bakaba tuisiransta abantu banendoche. Omuntu isiko igotobo kimaboli gane suma. Ora sure dinga kene na kebora pi obokima bora bune suma ngorande kiege nkonyorande. It is easier omuntu yobona iro mwane school. Ana kongu omuntu abana barairenchara onyora singi 500 kurwe kondo oire school. In any case intu ana konga omuntu okule ekera gukorerwa diagnosis nyagitari ngangi kiamuita. Ngana ata somete ntu ana okeiweki lakini toiura bantu akule because batara yenchara. Those cases are there. So twale ko nyoro bokima iga babuli bokima buka gene suma. It is easier omuntu bono koiro mwana wa school. It is easier omuntu konyore besa agochikura banado anyweka rumutu omwatire. So what am I going to do on this? Tuisikonyo achibeza chi agriculture. Tote benga toko anda kebirgo being the center ya bonya matuta and being a town there. Toigole enyomba toko beka farm inputs. Kiro monya matuta ago chaneke batoko mole Chester ago chabuna litoko okopeka yemnetiem yarete litali yao. Tuakwa embuswelio tagete. Aba agronomist bale balikire nyagitali ya agricultural experts tubataenga advice yabali mbaito because ntu anako banyora bagocha nkabataenga koragento gete simeka gento gete abantu aba in 2-3 years time food security will be guaranteed within bonya matuta. Another thing nchino munyagitali we chombe to improve agent kenyagarama na agechagete timate what happened even in Kisita County it was there timate sigate gana tuariko saviri chombe chimbe at 500 shillings. Tote benga nko improve toli chombe cheito our dairy cows. Omuntu anyore ng'ombe ekomwa 10 liters kila lituko. 10 liters chioka.
ata banga chirita isa tungo tumia de family ane chirita 7 inko korande kiege nko ninde erita boni ga 70 shillings. So 70 by 7 that is 490 shillings per day. So asemetienyikia emetienyu mugima that is like almost 14,000. Omuntu oyo nabwa tubukima engombe ya mwere 14,000 kaki omurali ominto omuntu oyo bwata 14 achi kurangiri muchango bumane school very hard. So ebintu bigokonya abantu baito tali membe bikone binene nebintu ebike ekero tu abekire our priorities right. I always say this buna lina ikakote balitangani omurai before omurai igabwate omuakie kura hearts. Bono piiti no mu women rep, piiti no mu senator, piiti no mu jumbe, piiti no mu governor, omu MCA, ne president. Abantu abasinga inchekere agenda yabe ntanga no okorera omuntu. Omwana inchi. Bono toje for example Nyamira chi tractor nchi agurwa. Chokole machipara na koroshipara. Bono totebe libagalio egosoli enyinge yoko na koliera chibesa. Bonyamatuta se itonto bwata asakorukwa nyamweturo ko igoro. Asanda kurukenye igoro asaya namagena aroro tondo tebe na asanda narago kunyanya bongere tondo tebe toka ntuguru mugondo chieka isatu obwata magena kaki mugondo chieka isatu Nyamira ngi maturusia magena impara kiratigale parate iratigale at low cost tokorera abantu baito emeremo nemeremembia. So incheka ngote abangansi konyoro obugambi obwega those are some of the things that I will tackle on and at the end of the day okonyona kiro muntu oisanekire n'obugambi. Mheshimiwa Nyabaga andake voter registration kiregendrete Nyamira noroche etana mutumunere nkiora yara usanga Yamana singecho yokubuli okubuya lakini naye tukora nilio eliswali alimo na tukora mo challenge akega amangana gwatebire namaya lakini emegonde yomba tembegondo te yokusi na umuchandule number 1 tabako monde mbego mo ekregendo lakini asaje obeka takaro tiki asata iyo namba 2 ebirenga lyo bate bire lakini abantu barali okonyore michando babuga tako kotenga ntaiti kotegere manifesto ire ngubugati ngogo ikonya ko gichingo kirajo oje koya abantu tojo nogo no mundu bosaro emichanero aruro poro twakira mangana for the tanouts gusama ngana ko kwa voter registration Nyamira okubata ko chikure kolenza number 1 asinga chi direction injiro ibere isatu bono bantu mbara ebarigire chi direction kiri number 1 no mu chandole number 2 abantu libakubata chikure bakotoka mane constituency mbaraje binyoro ime na mundu bono ko mu chikorige lyo roranga kule chinjira nkonya ono kwanyoranga ubusire limboro ikondo jina tusako kore chi direction tubugate na bandere ko nanyo atokora batebanga no ransere manya kwanda kubwate kura ekire very dangerous because amandana ni mamwe bacha koliranga ki omurai twachorete no mubi bono ga akolera lakini karonga kiji kure yeje koikaka tebanga ngaka kura tingaka tebwati kendi so na anda these are many bakoro kuna youths Gen Z's bange mbara bwata kura na banya kumenya kora konya ndi pipigi njirago na bali ga bakuri chi school abgate kebanda paka bane mbara bwata bibande so na bakora na foto yitu gasoko bugata ikolense na bantu na barayi baito mbara ja forums batebya abantu baito ngakiga na mubwate chikura mare tengo takira abantu bakaro mbikutano na bana aba MCA ne bindo bwenda bakora ngakiga na mubwate chikura lakini ana akora ngaga tebya abantu bachikubata chikura je kumurusi baro bone para we wete byanga kiti kachinya ko bayigo chike igo na lina na nekero grinde akara bako bucha kuchi kumurusi barororo otherwise gedo aranga chi direction ichi koera na bara ibete na ko bahaji ko basora nga kiti kabaiche bakwanira abantu baje babika abantu bali ba APC babarete gochanga ase binyoro baru wabisiri mo wiki kabirega baje bagwadia abantu chikura otherwise bese gochanga iga baba leta wodi ya moiga ande wiye moyo wikenda ande wodi ende na bantu bakubata chikuru lakini akana nyanga bono bwaro munda tote munda rugose nyamusimahate aisha pakekerenya agotumbe ko sisi 200 na ne kuraje kubwata ikitagoje kera chiwe sine jara itara gerero kumamara kwa so tagoje
Ikonende naye kwa cha bara ibaita ba office bono ika. Bari kingenjo ba bakwanira abantu aba babekera abantu aba ipisia mafuta. Batara chigwodi. Batara chigwodi baenda ngene saba na inji ba bwati chikura. Yeah. Alright. Ndochenga chiga kaleko minyoka ga chingage chito monchu muligereri asinchira berekema nebirangeli bine bingega igamo ngandru kwana ndochega tenga kwani Murandi Mugusu yakurunga Esbon asadimia Daktari Mugusu mutumire Biblia bya asante sana ndochega iga kurwa Nyamira Township aye omwana lega wakatebanga kalikuruka Chenwa Junior na bagoroka kulindo koira mbaga nduche chijumbe chingiga mukulika enchirende ngamurigire tumurobiri asante sana byo muno sana nyabaga mangana yitwanye igule nabakulika gaiga ati mothe kurwa Nyamira town asante sana thank you asinchuru chijumbe chino chikoja chinyinge na andi chingi chire Matilda ngani ikorera na sabagani andakonye tubwatikende batotebikanga na kama katurachi kukura sense moye ngambo yabona mabi yo mitomo gusu andake ujumbe ya uche somo Nyamira n'abantu babo Nyamatuta ujumbe ana uche saba abantu Nyamira na Nyamatuta nkelinga all is not lost on stara era na kirigento ege weapon ya asense ine sababu obura yega robogocha we learn ona tuamanyirenga nkitu akade mistake tu akade last time bona ntochiko yeirorero bona ngusabanga abantu Nyamira tubwatu chikura sobonge as much as niggas kwenda say constituency level lakini I want to believe us from next year bache the FHS asing in choko gendere maybe 2026 somewhere around there in between bache mass registration area so abasae tubwatu chikura sobonge again tokende Nyamatuta ndegerede tigangire airtime weiga ogotebinga kuranje ochondole 2027 ongakire kura yao enagosoro ira somo yobwo wanja na ndenda tukuri iranga Nyasaye nambwatse ningo korere mirimo erabe emia mbia mwana sana Mheshimiwa Peterson umuske Ezekiah na nje digante bembia mwana singe shiri baga na twakwanira mangana mankuru ase studio na akire mbia mwana koyo mintako ligia bwa MCA bwa Nyamatuta na munganiria manya yasamu bwatisi egere akuganyo kabwa tanyole njege ndiyo ngo bagachi Nyamira gyoka 2027 kinabairo mu munajanwa anenjere ndeteyo abasaye bwate chikura n'Abanyamira onero mu murora abakonya biyamono Pasuru mwanchi mulere gwikiraga hagu keratuaraga mbere siasa Nyamira ko niaba ya bonsi uchaka muga konkoro watu chaka nere mambia situani nsamali ende akurunga Wilfred Matundura naboigo Mike Wills baligana na Lucas Mogaka kuroka omwishi uli mutambe kigima byamuno sara sinjo wasagrana intuga iga nchenkuru kwa Geoffrey Onsarigo mwana bweliroba Enchenkuru kwa Matilda Obaiwa byamuno sana hasiri tukirigari Alhamisi asense meiga no turakore ayo likolika ujumbe noli otanyara kulika lakini kwa abire na into byamuno sana